kechot keseng veng samse ne. Phone pen kachingki chot alam ke ne kanghon nangpi thekthe. Ahok akanghon le nangchipote ne hem an vangnon de. Ne hem an le nangvang hailo pote sengve nangchetheji. समझ रहे हो? Arjuji ma nang, arjuji ma. Pune athe charlang ke nangchebohong he. Lasi jirpo neke sami aphan mute chiri rong do jorlang abong kethe. Juna rarino, nangmethang okpran han chematha tu. Arjuje te pirthe ke. Non pirthe alam chini ya nai mati sarpi la hem arlo. Hem akam ke ong ho. Thek a thek. Anang nang ni thiak do. Ani sila panan thek yo. Thelo. Ong thek lo. Lom ke ong hai je payo. De, ni thek lo. Ai, ya sarpi lo. Vet lo, lasi nangtum aphan kopusi lo nangkapathek poma, la loklok si kematha lo. La non lom keputong YouTube nangkeklang plini pusi la korjang resmar sarpi mar sar mar anta YouTube vlogs kebonai si chon pro. La netum alang he, sok e, mich e, het e, har ekdom. Tum ayat ta phurun de. Ma kali ma oi. ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड। Pini ne jirpi ke kachiru lo, a boyfriend hem dam ma. Ala ani tum bang e phone chikyu. Ahem dai chilele la ko. Balang. रुको जरा, सबर करो।